We await that day, Lord, tunangoja siku ile Baba, when we shall be free Baba, tutawekwa huru from this life kutokana na maisha haya and this body. na mwili huu. And so tonight, Kwa hivyo jioni ya leo, visit your people. tembelea watu wako. Visit your people in Kenya. Tembelea watu wako hapa Kenya. Bless the president of Kenya, Bariki rais wa Kenya, your servant. mtumishi wako. Bless his wife, Bariki mkewe, the first lady of Kenya. bi wa kwanza wa taifa la Kenya. Bless the government of Kenya. Bariki serikali ya Kenya. Restore, Rejesha, restore, rejesha, restore rejesha your power nguvu zako upon Kenya. juu ya taifa la Kenya, In Jesus' name. katika jina la Yesu. Lift your hands and say, restore. Inua mikono yako, sema rejesha. Restore your power, your Rejesha nguvu presence, zako, your glory upon this nation. In Jesus' name. Father, Baba, we pray tunaomba in Jesus' name katika jina la Yesu that every plan of Satan kwamba kila for this nation ya taifa hili will be destroyed. itaharibiwa And only your plan na mpango wako pekee will be established. itasimamishwa In the name of Jesus. katika jina la Yesu, In the name of Jesus. katika jina la Yesu, In the name of Jesus. katika jina la Yesu. And God's people cry, Amen. Na watu wa Mungu wapige sauti waseme amen. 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 Give the Lord a mighty shout of praise, please. Mpe Bwana shangwe na vigelegele.